4 de chaque côté de la cabine. Et en cas d'évacuation de l'appareil, laissez tous vos effets personnels à bord. Merci. Ladies and gentlemen, we're now on our final approach. Please ensure once again that your tray table and seat back are upright. Once again, your seatbelt is fastened and your bags are safely stored. Exits are identified with a green symbol and arrows indicate the direction to follow to reach the exit. Please note of your nearest and alternate exits. There are 8, 4 on each side of the cabin. Should we have to evacuate the aircraft, leave all your belongings behind. Thank you.
Montréal. Il est présentement 14h25 heure locale. Maintenant, veuillez rester assis avec votre ceinture de sécurité bouclée, vos bagages à main rangés jusqu'à ce que le signal des ceintures soit éteint. Afin de favoriser la distanciation sociale, une fois que nous arrivons à la barrière, veuillez rester assis jusqu'à ce que les passagers devant vous aient quitté leur siège. Vous devez également garder votre masque jusqu'à ce que vous ayez quitté le terminal. Soyez très prudents en ouvrant les compartiments bagages et vérifiez les pochettes de siège. Assurez-vous de ne rien oublier. Pour les passagers qui ont besoin d'assistance pour le débarquement, veuillez demeurer assis. Il nous fera donc plaisir de vous aider lorsque l'allée sera dégagée. Il n'y a aucun endroit désigné pour fumer dans l'aéroport Trudeau de Montréal. Vous serez donc permis de fumer que lorsque vous aurez quitté le terminal. Nous espérons que ce vol vous a plu et merci encore une fois d'avoir choisi les ailes Air Transat. Nous vous souhaitons une bonne fin de journée. Ladies and gentlemen, welcome to Montreal. It is presently 2:25 p.m. local time, and please remain seated with your seatbelt fastened and your luggage stowed until the seatbelt sign has been turned off. To allow physical distancing, once we arrive at the gate, please remain seated until the passenger in front of you have left their sitting area. Also, please keep your mask on until you have left the terminal building. Be very careful when opening the overhead compartment, and don't forget to check your seat pocket and make sure you didn't leave anything behind. For passengers who need assistance getting off the aircraft, please remain seated until the aisle is clear, at which time we'll be pleased to assist you. There are no designated smoking area in Trudeau Airport, therefore smoking will be permitted only when you exit the terminal. We do hope you have enjoyed your flight, and thanks again for choosing Air Transat. Have a good afternoon. Mesdames et messieurs, si vous avez un vol de correspondance avec Air Transat, veuillez suivre les indications ou adressez-vous à notre personnel au sol si vous avez besoin d'assistance.
Vos bagages seront automatiquement transférés vers votre destination finale. Nous en profitons pour vous souhaiter une bonne continuation de votre journée avec Air Transat. Also, ladies and gentlemen, if you are continuing your journey on a connecting Air Transat flight, please follow the sign and ask for a ground staff assistance. Also, if your baggage will be automatically transferred for your final destination. We'll take this opportunity in wishing you a good continuation of your journey with Air Transat.